Tini ro Dasda, tini boro Dasda bazar chini prathik no tui ye Romokanto Debnath no tui ye Dasda bazar wo chini nirbachon ni prochar sobha. Khe boro 3 number seat, গণতন্ত্র রক্ষার জন্য রায় দিন। 3 number seat, khub chung asa khe tong ou. Bo constituency elaka wo Dasda Kanchanpur 3 number seat wo chini prathik Romakanto Debnath boro ang yaksi yo bahcha ye tong. Chung asa khe ou buskang wo chung kaham khe vote ong khe chung result kaham khe nai. Mangmi chung bo constituency elaka wo chung lai thanai bosiba wo boro BJP ni prathik tong ou. Khe Motha ADC sorkar, brang lasui no sorkar chalao tong. Chung bo elaka wo brang no maha samung tangmo chung nuh ya tini porjonto. Sara bo constituency ni elaka Dasda Kanchanpur bo area ni brouh tini sorkar ni birudde awaz tuisa ye tong ou. Abo baoh ye buskang wo nischoi jonogon ni upor wo khub tong ou. Brang unnoyon samung tang yangmo ni kroimo ni karon no. Chung abo baoh ye buskang vote nirbachon vote ong khe chung chini Bamfront chini prathik Romakanto Debnath nischoi bung kaham khe pai nai. Khe tini bo misil ni maidhyom wo, bo prochar misil ni maidhyom wo tini boro sara elaka ni brouh, sara elaka ni je voter songmo brouh rao no, brao no kabau ye phai di buskang wo chini elaka poriborton tuiman panda wo, change tuiman panda wo, tre kaham development kheman panda tui ye joto elaka ni vote CPM chini prathik no vote ri nai hing ye asa khe ou. Bo sun.